Shau shikorda Bromadom shomi kulobda Dromadom rakusay navish Chotki moshniye kanimada gabza Iya rusi kiyay Darusi bazirgay Yo ay qolib Ishau kadom ish mera qatit Neya shufi kardum Ulu ikhenesan Akay rusam qati qosh Ajashon khestan Biram băgăresc par pe cea mea țăra Da poșlos nese cer splecio mea nura Vaginar să chie mă da taxi coven mega Sum că și cum că de nola dora Sum că mă tăzgeave mega Shomi culot da pat gradus nola dora Matmazel Pare nici rafta ghiria dora Barmen bărăs și aia cartel Zic că năcă Aș că ce-aș poate luci Dar mă om cărădan Că shomi culot Choice da destam, hama chira kuma Beloy da destam Kum shoy maymun, rangi dinozauri Nomu chiyay dikhtarak, mega nomun gauri Khushbu bade, nukan ismesta Tuna me jadaku, patima besta Va av chabi, no uska destai Hey kuni choynik, khoni ochak nestai